Ben kiminle görüşüyorum? İsmail Bey, nasılsınız? İyi misiniz? Ben Binali Yıldırım. Sağ olun, biz de iyiyiz. Neslihan Hanım nasıl, iyi mi? Selam söyleyin. Betül nasıl, Betül? Maşallah, maşallah. Yanımda kim var? Tahmin et bak. Güncel Çakmak diye bir delikanlı var. Ya böyle çok cicik bir delikanlı. İyi. Arama, bak şu anda Kıbrıs'tayız. Uçak hareket edecek. Uçağı durdurdu. Güncel, illa dedim benim için bir telefon et dedi. Betül'e Allah'ın emriyle, Peygamber'in sünnetiyle talibim. Eğer uygun görürseniz biz de onun adına kızınız Betül'ü, oğlumuz Yücel'e istiyoruz. Estağfurullah. Nasıl diyelim başbakanım inşallah. Yani ben hiç görmedim, etmedim. Nasıl diyelim inşallah başbakanım. İstersen görüntülü telefondan edelim, bir gör Cemal'i. Yok, seni gördüm de yani yakın olarak böyle yüzle görüşmek. Anladım. İnşallah en kısa zamanda el öpmeye gelir. İnşallah, nasıl diyelim başbakanım. Çok teşekkür ederim. İnşallah. Hanımefendiye, çocuklara çok selam. Allah'a emanet olun. Nerede oturuyorsunuz İsmail? Ali Beyköy başbakanım. Ali Beyköy'de. Tamam, İstanbul'dasınız. Peki, memnun oldum sizinle tanışmaktan. Ben de çok memnun oldum başbakanım. Ellerinizden öpüyorum. Hayırlı günler. Sağ olun. Yar ve yardımcınız olsun. Amin. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Başbakanım, sağ olun. Allah razı olsun. Çok sağ olun başbakanım. Hayırlı günler. Sağ olun. Tamam artık. Allah razı olsun. Evet. Bize yapabilir miyim? Tamam, sağ olun. Hayırlı olsun. Ezdan gönderine kadar. Çok teşekkür ediyorum. Beni Sağ olun. ensonhaber.com. İyi akşamlar. Ben kiminle görüşüyorum? İsmail Bey, nasılsınız? İyi misiniz? Ben Binali Yıldırım. Sağ olun, biz de iyiyiz. Neslihan Hanım nasıl, iyi mi? Selam söyleyin. Betül nasıl, Betül? Maşallah, maşallah. Yanımda kim var? Tahmin et bak. Güncel Çakmak diye bir delikanlı var. Ya böyle çok cicik bir delikanlı. İyi. Arama, bak şu anda Kıbrıs'tayız. Uçak hareket edecek. Uçağı durdurdu. Güncel, illa dedim benim için bir telefon et dedi. Betül'e Allah'ın emriyle, Peygamber'in sünnetiyle talibim. Eğer uygun görürseniz biz de onun adına kızınız Betül'ü, oğlumuz Yücel'e istiyoruz.
Estağfurullah. Nasıl diyelim başbakanım inşallah. Yani ben de hiç görmedim etmedim. Nasıl diyelim inşallah başbakanım. İstersen görüntülü telefondan edelim bir gör Cemal'i. Yok ben seni gördüm de yani yakın olarak böyle yüzle görüşmek. Anladım. İnşallah en kısa zamanda el öpmeye gelir. İnşallah nasıl diyelim başbakanım. Çok teşekkür ederim. İnşallah. Hanımefendiye, çocuklara çok selam. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Günlük Haberler başbakanım. Nerede oturuyorsunuz İsmail? Büyük Beyköy başbakanım. Ali Beyköy'de. Tamam, İstanbul'dasınız. Peki memnun oldum sizinle tanışmaktan. Ben de çok memnun oldum başbakanım. Ellerinizden öpüyorum. Hayırlı günler. Sağ ol. Allah yar ve yardımcınız olsun. Amin. Allah'a emanet olun. Sağ Sağ ol. olun başbakanım. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok sağ olun başbakanım. Hayırlı günler. Sağ olun. Sağ olun. Tamam abi. Allah razı olsun. Evet. Herkese yapabilir miyim? Tamam, sağ ol. Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Ezramcan da eline kadar. Çok teşekkür ediyorum. Beni Hadi sağ ol. kırmadınız. Buraya kadar.